الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sekuriano kaya punya tanu ku Allah, gusto kaya salawati tanu ku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipaguna ko pumangninan ko Allah sa kanualangon mga Muslim, mga mu'min, mga datu o mga bayi at pamamakinag-imanto o di man to bantay sa diyang kay programa tano programa o agama tano agama Islam sa di tano di kantiru basay ko Quran na gusto mga sabdan Rasul pamangninan ko Allah aapiyaan da kanodan matatago ko piyagigdigdan sangkay Pilipinas na gugyang kay dunia ibarato madadalam si sa abroad na pamangninan ko Allah mapipiyad na ginawa niyo sa langon na gus kami si mambu naraksadun ng mga pamilya tanong si sayangad mataan na si isang kayang daranaw na imanto na mapipiyad ginawa tanong si inshallah paganaron na diyan kayo nga na andamadan so katawin nyo sisiyap na yung Allah ta'ala ingat diyan kayo yung tinwaran na sabab sa masasalbo ko mga ingat sang kaya dunia dede na datarian mapiyang kapakang giginawa taon sabab sa bilo ay wallahu ta'ala kasurga na nga si isa diyan kaya dunia kaya malalag diyan kaya Pilipinas masasalbo diyan kaya ingat imantos ang kaya Pilipinas na kakayaw sa mga ingat na ayabu amapiyang kapakang giginawa taon na diyan kaya tibang daranaw kasusukudun so mayaw o gusto matanggo nalang na makalalibit ang tanwa ingat datarang kaya Iligan, Cagayan, Cotabato na paled ni man to pagpakasagina sa mga tao sa kaya kayaw niya ni man to siguriano kaya panguran yan sa kanya kapirawlan na diyan kayo ito no na pakakakawasan Allah ta'ala sa iku limo yan ayadan pakasusukod nun Allah na kumatanggo gusto mayaw na intero din adya kay ako lilingaran no. Alhamdulillah mapipia ginawa tanong si Imanto guda mga ragor inshallah sa kapagitaw tanong si Sayang Darano sa punintanong ko Allah misa makataling umarkatanong ka Ramadan agi man to na sasaulan alam boon agu mga limagoy nayaman na niyan na makataling umaratan ng karamadan na mapipiyad na ginawa tanong o gusto mga pamilya tanong sa palay ako sa kanusandan na pasalaman mga pangunsa ko po makinagiman to si isang kay programa tanong di man to sa kaya makampatauras na ayang bukod ng tanong na diyang ko to ayaman na niyan na karata o katambang sa kaya dunia diyang aya dunia na aya miyalapis siya tao nasutaw amatambang sa kaya dunia so anto na ipamakatambang si sa diyang kaya dunia so mga alaw na paganero nagpakatumbang sang kaya dunia na sutamo diyang kananatamo na igira kaya anong sutaw na walang alang
panagunta man yan o di nakalkian si ko Allah Ta'ala na pagpakaunot sa diyang ko to bubahayan ko tamo. Sabab sa kaya diyang ka na natamo na inadundunan Allah Ta'ala apad ko mga parehasan sa kaya dunia na kenapa niyan rakatano ini sapar okay na ini suguyan rakatano pan akang giluba tano ko mga patamo-tamo kan sa kaya dunia na ayabu apyaki pananggila niyan rakatano ayabu kondisyon na diyang ka na natamo na di ka nuron mabiray di ka sabapan sa kalipati niyo si ko Allah anya kay salungan na nasa katamama sumiyong ko nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pisi ngayon yanon makatamo na watigin o makatamo kako na diyak natigin manai kalipatan so parati ako ko Allah na si minisong sa miya katabok sa kanyan na kagya makatamok na paganayan niya ulolan yan na makauma asubu na di pa ka umaluhur makauma asar di pa ka umamagrib na minisudin sa miya kalad sa tabok yan na makauma isni na di makauma ay isagoy na minisudin sa miya kalad sa tabok yan na jumat buka pa ka uman yan na kagya din makaladun sa tabok yan na kalipatan yan din so sagbayang yan so ayaman na yan na pinakisungan Rasul at tigyan sumuin niyo at tigyan manay so ta'labat ayaman na yan na turuan niyo ron di katin yan so tabok yan na din makol si isang kuto asa katama o banyan di kati so tabok yan na so kaya daw Rasul sang kaya dunia na tumiyugalin ko Tuhan yan na diyang ko to amipun dan mambu sa kapagkasugatian ng mga murana kapagkasugatian ng mga tiyuba sa taman sa miya kasipat sa kanyan anto na niba na kalandang din sa tamukyan na sumiyong si Abu Bakar ya radiyallahu an na pitero yanon at tarimang kaso dia katakan kapandia katako na datarimaw Abu Bakar katigin na sudah tarimaw Rasul at again, uli na ini kagwado na diulaw na di akan ketarima. Asurasul naginatan yan sa dunia na mararata ginoon yan sa kuta sa katawamama. Na miyadat man sa dunia sa Abu Bakar katumiyugalin ko Tuhan yan na minisan bisa Umar na inuit yan so zakat yan na deden tarimaw Umar sa taman sa miyasugat barang-barang din na mga murala mga tiyuba na miyada so tamok na sukya daw tamok na misakit sulasyan na giyang kuto mipatapatay sa kanyan siko kapakadapanas na gusto kapakarundan ginan mga ibarat ang kuta mga tao ayaw man yan na miyatambang siko tamok yan madang na tao di makanggulaw la ko dataranan na adong panaoras tano ay betubat o mga tao matatambang o tamok yan sa diyang kaya dunia o di na yakatambang o tamok yan na diskan yan di manamok na di niyan kuan so o mga hakon wallah o di na di uno pasasar ka o di na pupunamok sa kanyan sa ayakap punamok yan na si ko malibut nga kapanamok o di na si ko malbug kapanamok kaya mana malbug kapanamok na kinuha si ko haram na dataro kapanamok ayamanan yan na kinuha si ko riba kinuha si ko ayamanan yan na haram datar diyang kanan akatubo na yanan so isa ko pipuruan na marata ka panamok miyaloy nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso piriban na ayan minus piriban ayamanan yan na ay minus pirak taro na salda pirak na ay minus ko piriban na datar sa dusaw tao amya katlo niyan mapamakay so inayan o di namya katlo makasina
na yuto iamanan yan na miyaka ito ko kasalaan o kapriba na udi na diyang kutatamo ka diyang kutatao na kinuha ko o piyaman ko udi na kinuha ko piyangakal udi na kinuha ko pisumpawan udi na pindarmatan na udi na kinuha ko pianolis na sangka na oras na pedinan ko o mga tao amiyat ang bango tamokyan sabab sa kagyaso o tao dakal kiyang ko Allah na yakakuan yan ko tamo na malagid o mukit sa malbog anta ka mukit sa malingaw nakuan yan dun sa tamo datara na ano pangangayaman at na pangangayaman so pangangayaman ang bidaw gusto manusia aso manusia na ayaw paginuman yan na sumalingaway na idawag ko sumalbugay na din yan paginuman na dataro to mu'min ayaw apukuan yan at tamok na suhalal na idawag ko so haram na din yan utukuan way na so tao abaradusa na dataro pangangayaman malagi din so malingaway sa kasusunsuman yanon na gusto malbugay sa kapiginuman yanon diyan kanan amanan yan na isa ko pakatumbang sa isa diyan kay adunia ko manusia sa dinyan kakasimba ako Allah subhanahu wa ta'ala ikalwa pakatumbang ko manusia na so o kadato miya kadakdak latao amay kumiyadato na badan kaya sabapan sa kaya ganakiyan sembayang badan kaya sabapan sa kaya lipatin niyang ko Allah ubadiyang ka na nakasembayang nagyenan kuyang pataan o ore panagusutugan yan nabigang ka Allah kutala sa kadato na badan miya potol so koneksyon ka ko Allah sabab sa madakal ataw amay kabigan Allah sa kadato na dinyan din katawan ikapasul do wakto na gusto kay kapukay po sa wakto nadyanan kesan ano tao banyan ayaman niya na milinding sa Ginoo niya ng kananakadato yan kaso kadato na sembay nakuan rakabu Allah subhanahu wa ta'ala sa kapapatay pan sa kabibiyab dinan so madakla tao asara madato na apia miya katipu ko naraka na gumadakla tao asar ka madato na apia dinyan din kasimpas wallah gumadakla tao asar kas kanyan na makauntod si ko kadato na anto na diba ayad na kabayan ko kadato na di doon din puta patay sa diyang ko to kadato yan so yang kanan na ayamanan yan na piligruanan sabab sa kagya so kadato na mapanadanan ko tama na mapanad aginan so sarig ay inibigay wallahu ta'ala ini dulu niyan ko mga langit gusto mga palaw gusto lupa na dayran pangrawa na ayam yang rawron na sumanusya sabab sa diyang kuto kasimpit na gusto kanipis ang kuto katawan niya na so kadato nagyanan na sarig kapupipian o tao ayamanan yan na biyuto ganun Allah subhanahu wa ta'ala kakna uwanan pad ko mga kasandagan na gusto ka kalami-lami agyan ni mala ipag-imbestigar wallahu ta'ala ko manusia si sa hadapan yan si isa nung na mahuri no Allah na padasam yan lapis ko dunia sa mga tao amiyatang bango kadato yan miyatang bango posisyon yan madang la empleyado kabubantugan na deden maabsin sa diyong kuto ayamanan yan na opisina niyan uwed nas kanyan na dinyan din katawan kadakal amyal pasyan sembayang kembuden makasod sa diyong kuto opisina niyan uwed na kabubantugan si ko opisina niyan sa ayamanan yan na katurdun sa kapag-opisina na ugaid na da relasyon niyan ko Allah kadinyan kaitong ikadakal amyal pasyan sambayang yan pasyan sambayang sa kembudin matagusan ko to kadato yan yuti mga tao pikit dayran so kadato si isang kaya kulilingang kaya dunia sa taman sa miyatay siran na dayran din manan yan na mipatapatay siran
sa kakatagniran biran di sa katadso kadatu aso kadatu napdanan ko parehasan sang kaya dunia pakatambang okay na igira manutan niya so kadatu na saben naragianan so isa leagan tarusang kaya dunia mabaliwitan ang mga tumanor abdana na ini pangandor tanu Allah sa tanu na pagpunganin tanu ko Allah ya Allah, nabaluya kaming ka mga uluan. Baluya kaming ka mga tumanor. Ugay na tumanor sirano to akipa paratiaya. Padanan sang kuto ini pangdor tanu Allah dua si sa suratul Furqan. Kaya turun wallah waja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, nabaluya kaming ka mga nakuda, mga tumanor o sirano to mga lay paratiaya ko Allah. Ginan. Ikatlo, pagkatambang ko manusia na sukap katambangaon o mga layokyan. Katawan tanwa sa mga layok na duwa susunanan. Layo kamapia, agu layo kamarata. Nasulayo kamapia, nakatunda kanyan ko o surga. Nasulayo kamarata, nakatunda kanyan ko tarapa. Ginan, iaman yan na madakla tao aya sabab bara sambayang apakasal yan na aya kaya pakagunat yan sambayang na sabab ko layok yan miya gawi yan ko kinig na ko sambayang yan na gumadakla tao akna uba akna ba pakasal yan na bamataw mamanko na aya kaya pakapamanko niyan na sabab ko layok yan umadakla tao ayamanan yan na di ka ba minom sa pakabrag na yakya pa kainom yan sa pakabrag na sabab ko layok yan yan ni Yesu Rasul sallallahu alaihi wasallam na yang insan na niyan rakotano pangiluba kano sa layok hiwa mapia suka sulayo kamapia matunda kanyan ko surga sa kaya turon Rasul sallallahu alaihi wasallam almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil so atigin so tao na pugunod sa diyang kuto agama atigin manahi o layok yan udi nasutao na pugunod sa diyang kuto kapupugid tao o layok yan falyanzur ahadukum man yukhalil nambunog din so isar kano sa ayamanan yan na tao miplo mamakayan udi na miplayok yan ang mapya ginan pagpakatambang ko manusia bata bulaboron si ko paganay kiraw taw na kirbalik adyang ko tuwalayok yan na tumuan yan na di siya mayan gusi inayan api ay tumuan umalok siyan na walang alang paratiyan yan si ko Allah buka bilang ataw niyan na makaisa-isa makaturusulayok yan na pagkatumuyan ito at diso katurulok siyan ang bala ngayong kanan na isad na nan kumalakas sundit si salungan na mauri amay kumakumaro sa mga manusia miya kadakdak na tao aya kakapusang yan ko naraka na punan ko kaya gawyaw no layok yan si ko ipakanaraka yan na ikapat apapakatambang ko manusia sang kaya dunia na sukap katambangaon o pamilya niyan madaklot wa tao ayamanan yan na isa ka pamilya siran na miyatambang siran ko dunia na miyatambang sulokos na miyatambang suwata isa ka pamilya adid na matauron matya sa Quran okay nalawan na kurso ko dunia na ayamanan yan na piso sarutaniran mga engineer siran o di na ayamanan yan na mga abogado siran mga doktor siran mga barang-barang na mga kurso na ayabuadairan pag-eskwilay na sa Quran ayamanan yan na anto na imitutoroto na misura migisiran din sa ikodunya na madidi uwasong magariari na ayamanan yan na engineero na yan na abogadoro na yan na doktoro na yan na sipero na yan na alimo na yan o di na ayamanan yan na ulama o na yan nasa manuto na gibuong ko ta sa katawa na makiran na ukalimun siran Allah na kasapat yan siran si salungan na mauri
ayaman na niyan na mga pagarinyan na gusyan na sira ng mga luksyan. Sa manuto na yakap ketumbang utaw sang kay dunia na badakla mama abara simba na miya pangaruman yan so baradusa babay na miya gawi yan so karuman yan na miya pakagunagyan sembayang adong mana babay abara simba mampu na miya pangaruma baradusa mama na miya pakagunagyan sembayang sa kanya na babay sadyang kuto akya pakatepiran kami gawi yan so karuman yan na babay nagyan na miya tembang o pamilya niyan adong paman mga tao ay kaya pakagunukiran sumimba ko Allah na sabab ko atayan ay manan yan na miya tembang ay kaya tembang yan nun na madakla babay ay rin yan kapakasimbayang ay dadauan yan na di yan kaganatan suwatayan penggura o suwatayan nasangkot oras na kialipatan yan adawata awamiyatay ayabuhi ni patay niyan na diya kaya simbayang yan sapat ka kaya simbayang na yan sapat karakata asambayang o di napat karakata luhur o di napat karakata asar nasangkot oras na matag yan ito dawa mataan na piti babayan dun adyang kuto adinyan kakasip ako Allah subhanahu wa ta'ala. Yan amaran yan na diyang kain pumakatambang sang kaya dunia na madakol okay na ginan sa mga alaw na sa Allah subhanahu wa ta'ala na tiyanwan tanon yan amya maratiyaya apiya kayo ng katanon yan agumigay sa warning Pitero yan na uba ka no matambang o pa makatambang sangkanan adunia siyanan sa keteruan yan noon sa suratul munafiqun ayat ay kasiyaw abatiyan tanwad yang kaya ayat a'udhu billahi minas shaytanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah hai sulamwanu miya maratiyaya na di ka no katambang o mga tamukyo na gusto mga watayo si ko tadum si ko Allah manan yan mangurip no Allah na piyakay ng katano Allah uba ka no matambang o tamukyo na diyang ka na natamok na makasisirong san so kadato na makasisirong san so manan yan na kang giginaway kaya sabab sa igira malakay tamok na balaklakay ginaway na igira malakay tamok na manan yan nakambubayan kaso kadato buhay na luin yan na so tamok kakaya makasisirong ko tamok so kadato na gusto makalayo upong kakyadan sa tamok na may ito kay tamok na may ito ka may ito alayo kapasur ka upong kaya manan yan nadatamok ka na miraraksyan din na diyang kuto asok ka na to na maawat ka nanayno Rasul sallallahu alaihi wasallam na Pitero yan itnatani yakrahuhuma ibnu Adam yakrahul mauta wal mautu khairun lil mu'min min al fitna wa yakrahu killatal mal wa killatul mali aqallul hisab dua susunat ti Rasul sallallahu alaihi wasallam ipagkagwado buatan o Adam ipagkagwado yan at tigyan sukapatay au bali sukapatay na mapya ko mu'min sabab sa kagya mapya ko mu'min sukapatay di suba makanggulaw la sa fitna sang kaya dunia wa yakrahu killatal mal naguipag kagwadapan o manusia so kayto tamok o bali so kayto tamok na may to so imbestigar sa lungan abawri Allahu Akbar dua suso na ipkagwad o umbuatan o Adam ipkagwad yan so kapatay au badi suka patay ti Rasul na upang makukatawi o tao as kanyan nabid makapbaradusa sang kaya dunia kulang bako umurian na tumo abadin matay kaya manan yan na mapiyaon di sa ba makasilay si pagkuri ang mga oras sang kaya dunia na ay pagkugod yung pansukay ito tamok ubadi sukay ito tamok na matatang kadagyanan na may ito ay bistigar kasi sa lungan na maurin
diyan kaya tamok na datar na datar na kada sa aeroplano. Igiramida tano sa aeroplano na makatana-tano ko mga airport na pag-check-on, pag-inspeksyonan sa mga awid tano. Nasa din sa malay awid na kuryori, si sadyang ko to mga custom sa kapig-inspeksyon na sang kuto akalayan yawid, ubad na matonon kontra sa gobyerno. Uwid na sumayto yawid na atalan-talang din so lalakaw niyan sa taman sa Macau masawalay sa mati panay na dapat makauma so malay awid na ayan din sa lakaw na ukatuni so awid yan sa mga rarata kontra si gobyerno kapakay asi makatarus sa kalabuso na dataro tumambu so si salungan na mauri mga urip no Allah asa din sa kala o tamo kay ni sarigil ka Allah na kalaw imbestigar si salungan na mauri ginan iso kaya pakandiyaga adyang ko tamalay tamo awus sumay tuita mo na umanisa na adun ang mga parehas adun ang mga kapiyan yan pagkairon na so malay tamo awus sumay tuita mo na upama ko bata rin ito pakandiyaga na sumaytuita mo na yaman buwa kapiyan yan na may ito so imbestigar sa alungan na mauri ikadua kapiyan yan na dakibag yan sa dunia kung bubunuan o mga pamilya niyan at tamok ayamanan yan na ayaka kung bubunuiran nun na diyan ko taka pumagagawa nun ikatlong na apakaumaon an nipay sangkota kumurian asabab ko dan yan nung kandiya kate na ikapat na so miskin na mawatan si ko katakabur sang kaya dunya sabab sa kaya di makapatakabur kada may patakabur yan na ikalima na sumiskin na may tuwa may tuwa diyang kuto may ilang si kurasyan kayak na babkatambang ko mga kadudunyahi kada tamukyan na marumiyamig sa orasyan ko kapsimban yan ko Allah na gusto ka pumanganin yan sa tabang si ko Allah subhanahu wa ta'ala ginan okay na suayaman yan na malayta mo na yaman buka piyan yan na may kumakaumataw sa alungan na mauri na kapasangan sa investigar way na makasulko surga na yaman yan na mapuri pangkatan ko surga sabab sa kagye mga sadkan yan mga masjid kayang balay niyan sa masjid na kayang balay niyan sa madrasa na gusto kadakla kaya sisidkan yan na gusto kaya panabangan yan na gusto kaya pakapnay haji yan na gusto kaya pakandiya katiyan na gusto kaya pakasuportiyan si kumangalalan si ko Allah subhanahu wa ta'ala okay na yamu pa ng gila nun na diyang kutwa uba ka matambang utamok ka ginanimana diyang kutageturon wallahu ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله Hey, sulang niya maratiyaya na di ka katambang o mga tamukyo na gusto mga watayo si ko tadum-tadum si ko Allah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun gusto din sa tao ang gulawlasan mana matambang o tamukyan na gusto mga watayan na siran man sa mga tao ang miyang alalapis. Allahu Akbar. Mangurip no Allah na so manusia sangkay akatataguyan sangkay dunia na isa din ko ipagkagudyan at yung kaya kapatay. Nago pagkababayan yan so o katatagusan kaya dunia. Kaila ita no
Amia kadak-dakal namini bulu geden so idadian ogay napana nama-namaran yampen adyam kutu amang parehasam kudunya na mialu yanu Nabi Tana Muhammad sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum natikan samitan fannatiku huwa al-Quran was-samitu huwa al-maut. Ini baka kung rekan so mana yan na diitero agusto di petero. Ini baka kung rekano sudu susun. Pag mayroon na so di makatero na ikadua so di makapetero. Di tiginang ko tadi makatero na gito sa Quran. Ito ini bakal tanu Rasul sa Quran mana yan na sa Quran na ayat na waraan yan na diyong ko takapugbatiaw na gusto ka pumanay ron na gusto di ron di mana yan nakapaganadan okay na ayat pitero yan di makapetero ini bakal yan tanu na sukapatay asukapatay na din na taroon yan na titinganan yan sa manusia na andad ni kauma adyam kutu aurasiam napakapumbelag niyan so newa gusto badan sa apya di dunia kaudas si kulang-ulangwan umarani ko puso yan mahurip no Allah ginan manan yan na so mga tao sa katatawiran sa diyang kaya dunia na di tano pagkatambang sa di tano di kambali ko mga oras tano di tanong katambang sa diyang kuto ang mga rarata galawak ka mata-mataan bataruduto kesanai na kalawalawa tano amay kumandud tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala diyang ka na mga bulong at tano akipalagwi tano ko kapatay kagya madakal kay bulong na di ka patay na may sabab sang kuto di ka kapatay akagudang mo sa ginawang ka na sumasana ka na dinggadan di mana niya na ketedaan na diyang kaya dunia na dinggadan di ketedaan ng kaya dunia na dingga katawan na di ka mambudi ketedaan ng kapatay na amay komisong din sa sumanunsya na mapupuso adyalian na danya pasadian kami ataman si kudunia na diyang mada na diyang kota kasendito Pitru wallahu ta'ala si sadyang kanan sumpatan kanan na ayat wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب سميكو سوى الله pakapamakotan tanong yan dito na matambang sangkaya tamo kung di ang kailangan na pakatambang ko dunya ay nisuguyan natigyan wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut sesad ka kanu ati ko Allah pamamagay kanu si kupad ko iniriskia kanar kanu kudar kanu pa nakapakataling mama o ayamanan yan nakapatay kuda pa nakapakataling mo isar kanu o kapatay na sesad ka kanu dun pamakot kanu dun sa ayamanan yan na masa mapipiap na ginawa niyo sabab sa bida igiran niya mamagay ka kung ditar na ka saka na mabubugur ka na pagkabubayaan o mga layok ka gusto mga siringan ka gusto mga ginawain ka mga tunganain ka niya mamagay ka kung mga pipiyakon ditar na ka Allahu Akbar okay namay kumatay ka na ipamamagay sunditar na ka mga tunganain ka na ipagilidiran sang kuto ang mga siringan ka gusto mga layok ka na bida o katirimairan kayad na kadaklan na ipukilkian o ba niyang tarima so bangalaw niya matay again nabadun po pakagiraw so pupwede kanom abatad nakasan abangalanan ang kutamindud sa rahmatu Allah nayamanan yan na malot yan na ginawa mapipikirian ayaki ditarnon na tiyarima Allah subhanahu wa ta'ala ginan so Allah
na kabayan na uyag-uyag tanopan, mabubagar tanopan, napsisid ka tano. Nagu, ay kabayan, na di tano di sisid ka kung mga tamo na si ko kapangan o gunita nurupan. Nagu di tano di sisid ka kung mga tamo tano, si ko masa, ayaman yan, na kabubalang-balangita nuron, kag yuto, marani ko, ayaman yan, na kapatiri mauno Allah subhanahu wa ta'ala. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب amanon yan naturuno manusia ko miya kataling umondon suka patay ya Allah na inwa kong ka di pakatali ka saya manon yan na maranibo pagpanganis kanyan sa puspon pagpanganis sa makatalik sa kuto akya pakapus gaway na gusto kapatay amyag dami na surungan na pagdudan na sirikan sa kawana na gusto diwang na peturo niya na ya Allah na ino akong kadipakatalik sa di bumati ino to anto na irason yan sa katilik yan launa ukharatani رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين يا الله napakatalikam kung katigyan man ay sa di mo mati ka sigur-sigur din pesesad ka ko din Allahu Akbar yuto ipagam-paganay apramisyan ko Allah asal kadimatay sa oras ito na makaputos ang kanunya na apya di mo mati adiyang kuto ang mga gawi ang iputo niyang kununya na pagubus-ubus niyan sa mga tamukyan kukipsirkaan yan Allahu Akbar wa akum minas salihin nago imbagay akong nakatigyan ya Allah kapasadan ang baluin akong din na ginawa ko iplumam ka akong din sa mga barasibar ka Allahu Akbar di na ni dua susun ay ni premis ang kutatawa sa ramakandun sa dunya as kanyang namiyadangay din sa kapatay Ya Allah, napakapatwa kong kasalunya sa piyadi bumati, kapasisad ka ko doon, naman amara ko doon, ko, kipasid ka anak ko lang wano, inirisking karakan, nago, baluin akong doon na ginawa ko, taroto pa doon, adi akong doon ipumblog sa mga tao, ang mga barasibar ka. Kuni ko matatagusang kaya dunia na yamanan yan na miyak kaito ito adiyang ko tayo pambagay niyan ko riskirun Allah amay ko piyagitong yan sutamok yan na paganay mamagitong nasusasang gipurun na kagida na mapupusyam na daw din makaraw sa diyang kuto akipsid ka niya nun na miyaw masundili mo gatos na kagida adidin yan dinutukaraw na miyaw masundudu gatos na din yan dinutukaraw na lumitaw sa bubagatos taman saad na tao asi meron ang kuto akaraw niyan silka ko tamok yan si ko maruniron o di na si ko mga iton ayamanan yan na kutamok yan na lipas yan so kipang anugunan yan na kagya mo kapatay na tigyan na Allah napakaputwa kong kasalunya kapag ubus-ubus na kondin ko kipsasad ka anak nun Allahu Akbar nago ini promise yan adini yan din belagan sa mga tao mga barasiba ko Allah guni ko matatago sa dunia na ipagkagudian sila na anda din na kinilokian ko mga barasiba na datar din sa kanyan o masusugat apoy na adini yan din kabayaan o banyan siran min dudukot banyan siran min pagubay kayad na kabayan na ay mambuhi pagubay niyan na sa mga tao at di rin mambudi kuto din sa dunia Allahu Akbar na sukyan naman yan sa kanyan na kulandang dan kukuburian nagyang ko tayo ni pranisian ko Allah asala makaputos sa dunia na dada na ipugapadayan arwar ko mga basibak ko Allah
Ubedi so, wallah, na Peter yan rakatano sangkaya, masa kapipiap na ginawa tano. Anya tila pada niyo, na sa mga tao, kapita kagabi na dia kuiran di suwasuwatan. Di niyo pagpapadaan sa mga tao, diran di ketadaan sa baya ginawairan. Sa kaya taraw Allah Ta'ala sa Quran, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Sabar ka, pantamang ka, ginawang ka sa sikap pakipagpada ko mga tao, kapipita sa kagabi na pasimbuan niran sa Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna wajha na pagkabubayan niran ikaswatayran ko Tuhan niran na sikakiran pakipagpada ti ko Allah. Wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya, ubang katangkirin ang balamatang kasikiran mana au baka matambang mga layo ka mga rarata na din kasiran ni may pelayo na sikakiran dan pagipelayo na di ka ketumbang mga tao ang madudunya sa bayak kebubayan ka na sa mga parayasan ko dunya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu, din ka perhatian sa mga tao, piya ka tagasak na mga puso iran sa taman sa kialipatan na kuiran at tigo Allah. Yan, yaman yan, nasumpatan ka na ayat, pungni sa puspon sa manusia sa makaputos ang kaya dunia na pesesad kadang nagumaki pumagpadadan si kumabarasi baku Allah na pamakinagantano sa sembaku Allah subhanahu wa ta'ala. Di pakawarian tanuron agyang kaya sembaku Allah si ko tao ayamanan yan na madadarak po malakul maut. Si ko tao matutugur so napas yan sa diyang kaya kurukom yan. Napupungni sa puspon, pupungni sa yamanan yan na misagso umur yan na pamakinuguntan wag yang kaya sembagun Allah asong patang kaya ayat. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wala yuakhir Allah nafsan idha jaa ajaluha. Didanati wallah walan yuakhir Allah. Si ko basarap na igiray no saryan ng kotala na manadi na diyong kotadi na adumbu adiyon di adumbu panginam sa maparuto ang kotadi uwi na puno usara o basarap ang kotalan nagdede nakakaparon yan na ay no sa si wallah nalan manan yan nadidin kaparo وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Didin puspun wallah, didin ipagisgo Allah. Kung ginawa, so ay manan yan, nakiyataling mo ajalian, idha ja ajaluha, anda ni kataling mo o ajalian, mata-mata na so Allah, na kaipian sulam wano dini uding kalabakan mahurip no Allah nasi kudapan kapakatali umajang kaya pia kalaklak kapakatali umarkatanwa sapar ummata na mapakapumblagian sukur karumay mapakapumblagian suaya mana niya ng bata-bata kebelag su lokas kuwatayan na uswata kuloksyan nasi kudap na ikapakataling umada panakapakasindi to manusia dan yang panakapaka pamramis ko Allah Ta'ala sa kanyan na saramakan dun sa dunia sa may tubo na pakasawitun tanuron so ginawa tanu ko paratiya tanu ko Allah sa pamakutan tanu din akapakapamagamal tanu na gusto kapakagalabog tanu sa mga pipya sa pananggilan tanu sulangon pagkabalamban ko mga simbatan ko Allah na gusto pa katambang rakatano sa diyang kaya dunia. Sabsalam na kung sa kanusan langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.